Abainazi bakatandika kwosya eishomero rya Amazing Grace Primary School omu disiturikiti ya Kisoro ebiro bibiri by'okwakataano 2006 obwo barikwosya oburaaro bw'abeegi kandi n'ebiro bibiri bikurataine ekiro kya 27 na 28 by'okwakataano baagarukamu baaryosya. Eri ishuri ryacu nangye mfitemu abaana ariko ndikubona eri ishuri rinanije ku mpamvu ndikubona abaana bazabatwika. Igitekerezo kyangye ndikuteesa nyir'ishuri afite gushyiraho security oburinzi burahagije nangwa se agashyira na buri nshonda cameras kugira in case omujura aje bazamenye owu ariwe. Beitu omu kasheeshe hati nibyo binshobereire koz owa P7 baramwokyerize orikwetegyereza baramwokyerize Hamwe n'abaana ba P7. Inge barangije kumwokyereza abaana baduterese omwana yari ari mu rugo ebintu byari byasigaye hano ku ishuri. Eh, byo mu holiday umwana bageze bagira bati none reka dushakisheho bimwe byo gukora iki byo twabaguriraho namwe mushake ibindi. Roy Uwimana, omwe aha bashomesa naagira ngu omuntu oryokize abaire yaamureebera omu kompawundi yaateekateeka ngu n'omukozi w'eishomero eri. Naagira ngu omwegi amugambiire oku abaire abyami omu dormitory nikwo kureeba omushaija ajwaire masiki yaashuka parafiini aha bitanda yaabyosya ku yaamara yaatemba edirisa yairuka. Njewe nabaye ndi hano ndikutereza ibitabo uzi ku mugoroba nabwo baraye batwokereje idomu so harimu ibitabo byari byahiriyemu nari nabyanitse nkaha uruhande nari ndikubitereza ku nabaye ndikubitereza mbona umwana avuye mu domu ngo tica ngo mu domu ngo hajemo umugabo ngo wambaye busi na masiki ya redi ngo yari afite parafini n'ikibiriti ngo njye ngo namubonye ngo ndamutinya ngo nje iruhande rwa bedi kugira ngo nanjye hatagira icyo akora ngo ageze igihe ngacana umuriro anyura mu dirisha ariruka. Ori mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Karumena, Daudi Raine ajumiriire ekikorwa eki yaashaba ab'amashomero okutaho oburyo bwona kureeba ngu baataho abarinzi barikumara. Eishomero bashemereire kuturondera enough security because we are not safe, our children are not safe. As a parent you bring your child knowing that your child is safe. Now hearing somebody is burning the school during the day. Nizashana nka kugira amanya uyu ashaka gutera ubwoba ababyeyi tunanirwe tubakureyo isenyuke we niko mugamba agambiriye. Abagizi ba nabi baza kotsa ishuri ryacu rya Amazing Grace ni umubabaro mwinshi kuri twe, kandi ndibwira ko abari kubikora ntabwo bari guturuka kure, bari guturuka bugufi. None kaba tumaze kugira inama ba nyir'ishuri uko bakwiriye gutwaza, turi gusaba n'abandi ba nyir'amashuri mu disitirigiti yacu ngo mushake uburyo mushyire za kamerazi mu mashuri. Abazaire bajumirira abainazi abarikwenda kuta amagara g'abaana baabo omu kabi kandi baingi baija kwakiira abaana baabo. Bahereze icyumweru kimwe to go home mube muri mu rugo as we arrange the security here. Hano tugira ibindi bintu byo twaterezamo. There are things we have talked about. Hari ibintu byinshi twemeranyije bigiye gukorwa ibifashe ku burinzi ibyo turenda gutereza. We want to do it when you are not around. So turenda ngo abana mube muri mu rugo tubikore mutari hano kugira ngo tubikore neza uko bikwiriye. Have you understood that? N'ebyo ogwo yaashabira abainazi arikubaha owa Ruhanga ngu abafubire. Turasenga kugira ngo abari kubikora ubakoreho. Uri Imana ikora ntukome mu nkokora. Uri Imana ireba idahishwa. Uri Imana itegeka bikaba. Utegeke kugira ngo uyu muntu ahishurwe. Nuko Mana ishuri ryacu rigira amahoro. Gashoka Kate Tuzarirwe.